Ormai... E' colpa Gioffo! E' colpa Gioffo! E' se erano Ingegri! Eh, non so... Ma che si vede a chi le dice il mondo? Tu rimane, vedi? Gioffi! Gioffi! Eh, buf! Ah, non c'ha fatto! Non c'è capito, non c'è! Se non stai a vedere, si vede avrete! E' un'altra cosa! E' un'altra cosa! E' un'altra cosa! E' un'altra cosa!